Дьиэ аһа-үөлэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар күүстэригэр күүс эптин, сэниэ биэрдин диэн санааттан улуус дьоно-сэргэтэ барыта турунна. Сарыал кииҥҥэ ийэлэр, кэргэттэр отону сироптаан, барыанньалаан иһиттэргэ куталлар, уһуйаан үлэһиттэрэ собону ыһаарылаан бэлэмнииллэр. Тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар ынах убаһа этэ, дойду балыга отоно хомулунна. Былырыын эмиэ биһи маннык хомуйбуппут. Онно эмиэ хаһаайыстыбалар үрдээх үчүгэйдик кыттыбыттара. СПК-лар, бааһынай хаһаайыстыбалар, тэриллээх хаһаайыстыбалар бары үчүгэй баайытык кыттыбыттара. Ону таһынан бу билигин эмиэ чааһынай дьонуммут эмиэ кыттыһаннар, ону таһынан бу Алдаана ансаамбыллар эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэннэр көхтөөх үлэни ыыта олоробут. Нэһилиэктэр аайы харысхал сеткалары оҥоруу уолаттарга ичигэс таҥастары тигии түбүгэ. Таатта нэһилиэгин ийэлэрэ кээнчэ, сиэс бааччыта түөһүнүк тигэн бэлэмнээтилэр. Барыта ис сүрэхтэн, алгыстанан тигиллэр. Уолаттарбытын сылааһынан угуттаатын, дурда-хахха буоллун дэһэллэр. Бу маскировочнай сетканы оҥорбутугар буолан олох алгыстыы алгыстыы бэйэбит ис сүрэхпититтэн олох маннык баҕаран тураммыт адьас туох баар туохпут баҕа санаабыт тиийдэр ханнык диэн искэр маннык ханыгын ботугураан даже хаҥараҕын олох бэйэбит уолаттарбытын харыстаатыннар дьэ ким эрэ хас эрэ киһи маннык олоҕун быыһыа диэммит дии баҕаран тураммыт тиһи сылдьабыт бу маны онон тойбут туһалаата диэн олох күүскэ баҕа санаалаахпыт. Бу күннэргэ нэһилиэктэртэн кэлбит таһаҕаһы Аллараа Бэстээххэ илдьиэхтэрэ. Онтон Николай Мочкин массыынатыгар тиэнэн уһун айаҥҥа турунуо. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.